Ostendaro riĉa Sommer. Nu, saluton al ĉiuj. Nun mi iras per la aŭtobuso por renkontiĝi kun aliaj esperantistoj en Bogoto. Kaj do, hieraŭ mi pensis pri fari filmeton por montri al vi, kiel ni festas la Zamenhofan tagon ĉi-jare. Kaj fakte ĝi temos pri eble 3 aŭ 4 tagoj. Hieraŭ sabate do ni renkontiĝis en iu instituto. Mi tuj montros al vi, kion ni faris hieraŭ. Premu manon en mano, sciu ĉiu tera. Infano ankaŭ kolombiano, kiu iris tien, kaj la gepatroj iris labori, do li restis sola en la hejmo, nur vidante televidon. Kaj poste li fariĝis la interpretisto de la gepatroj. Ĉu? Jes. Do tiu lando mia estas la lando de tio, de minejoj, de fornegoj, de industrioj, de la koro de tiu industria revolucio. Malsano, jes. Do oni povus diri, ke pli da laboro signifis pli da panon, ĉu ne? Jes. Kaj sincero kaj vero. Ho, verula sezono de l' Sommer inda krono, nia hela kanzono, fluganta en la suna alt', premu manon en mano, sciu ĉiu terano, kiel ĝuas la verda korar' en la urboj alt'. Unu, du, tri. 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 Kiel forsonoras la rim. Povas diri, ni tutan semajnon festis Zamenhofan tagon. Jes. Do, nun ni veturas ĝis la vilaĝo nomita Cachipay, kaj mi estas kun Hauer. Hauer, diru saluton. Jes. Ankaŭ akompanas nin sinjoro Rafaelo. Saluton, kiel vi fartas? Li ĵus rakontis kelkajn ŝercojn. Ĉu vi povas memori tiun ŝercon pri la Transmilenio, ekzemple? Mi volus diri, kiel oni diras Transmilenio en germana lingvo. Oni diras Subanestruhenbahen. Jes, ni komprenas, ĉar poste, se vi venas al la TAKE 2016, ni esprimos la ŝercon. Ankaŭ, do, akompanas nin tiu ĉi virinon el Italio. Saluton! Kaj ŝi hieraŭ faris prelegon. Ho, dekstren, maldekstren, pardonu, maldekstren. Ŝi faris tre bonan prelegon por festi la Zamenhofan feston. Dankon. Pri la Je, ĉiuj dormis. Tute ne. Estis pli bona ol jogo por dormi. Jes. Kaj ankaŭ estas nia fama ĉefrolulo Luis Eliber. Saluton, Luis Eliber. Saluton. Mi ankoraŭ dormis. Kaj nia volontula ŝoforo, Jorgo. Diru ankaŭ saluton, bonvole. Saluton. Ne, ne rigardu la stradon. Sed rigardu la stradon, diru saluton, sed rigardu la stradon. Jes. Interesa. Sed ankoraŭ dum jara plen' lulos la korojn de l' verda popol' hela revo. Ho, revu. Estas la dormema planto. Oh. Estas nekredeble, estas ege rapida. Do, ni estis en la domo de unu esperantista amiko nia, kiu nomiĝas Alvaro Molina, kaj poste ni eliris por viziti iun akvofalon. Vi jam vidos ĝin. Monjas. Ah, ni vidu monaĥinoj tie. Nudaj, ĉu? Certe. Ĉu vi saltos? Espereble. Ĝuas la verda korar' en la urboj alt'. Eĉ mi estas, jam mi estas tre dika. En 3 tagoj, ke mi estas ĉi tie, mi manĝas ĉion. Kaj Kalimi ne manĝas. Forsonoras la rim', kaj per flugilo, kun trist' kaj humilo, adiaŭ al ni svingos mevo. Sed la menson ne kaptos plen', sed ankoraŭ dum jara plen' lulos la korojn de l' verda popol' hela revo. Ho, revu la sezono. Nu, post malsupreniri la akvofalon, ni supreniras tiun krutan monton. Oh. Ne estas facila. Ĉu kruta aŭ ne kruta? Ja, tre kruta. Do, iru. Kruta kaj glita. Jes. Oh. Jen la kuraĝa Rafaelo. Ja, ja ni atingis. Jes. La pinton. Kaj ne forgesu la ombrelon, ĉu ne? Ah, ja, bone, ja ne estas suno. Ĉu? Eble mi ne portis. Do, mi vidos. Eble vi bezonos ĝin. Ja. Ja ne estas ombro. Bonega ombro, ĉu ne? Ja. Ombrelo. Do, mi daŭrigu. Kio estas tio, Hauer? Tio estas la konstruaĵo, la plej granda konstruaĵo de araknejo, ke vi povas vidi antaŭe. Ĉu? Ĉiu terano, kiel ĝuas la verda korar' en la urboj alt'. Premu manon en mano, sciu ĉiu terano, kiel ĝuas la verda korar' en la urboj alt'.